po dłuższej przerwie eksploracyjnej, ponieważ miałam inne priorytety, wyskoczyliśmy sobie z Sebastianem tak na spontanie do opuszczonej Huty Szkła. Miałam zamiar się tutaj wybrać wcześniej, natomiast dobiegły mnie słuchy, że był tutaj swego czasu pożar. I to niedawnego czasu. No i rzeczywiście tutaj, jak widać, jest taka pierwsza jakby hala. No tam widać, że ewidentnie coś się paliło. Widać także, że coś się paliło tam. Także witamy Was w promieniach popołudniowego, sierpniowego słońca z zielonej strefy. Co to przez ten tunel techniczny? No rzeczywiście się tutaj spaliło dużo. W ogóle teren kolorowy, jest fajny ten komin. Zastanawiam się, czy by sobie tam nie wejść. A tu do tej hali, czy to jest jedyne wejście? Czuć jeszcze spalenizną mocno. Taki charakterystyczny dach tej konstrukcji. O, nawet słychać, że... Ale słów niestety nie rozróżnię, nie wiem skąd pociąg przyjedzie. Tutaj zmierzamy do pierwszej z hal. Akurat tą wybrał Sebastian. Mnie bardziej ciekawi ta z czerwonej cegły. Tutaj przypuszczam, już oprócz pustostanu nic nie będzie. Ładny ten kominek. Chodziłabym. Okej. Fajnie chłodno. Jakieś świeże te malunki, nie? Tu trzeba pod nóżki uważać. Fajnie. Się rozglądam poglądowo. Mamy biuletyn informacyjny, jakieś nawet pozostałości sprzętów biurowych. Tak, zarejestruję swoją drogę do góry, bo podobno się to potem śmiesznie ogląda. Niewątpliwie śmiesznie. Koń by się uśmiał. I tam się wchodzi normalnie po tym? Po tej papie? Aha, dobra. To zobaczmy, co tu przetrwało. Mamy jakieś dokumenciki. O, puściutko. Jestem rozczarowana tym graffiti. Takie jest nieszczególne. Tam jeszcze nie byliśmy. No jest tutaj co zwiedzać. Nowiutkie takie kafelki w łazience. Chyba nawet nowsze niż ja mam w domu. Albo ja mam takie vintage'owe po prostu. Zrobiłam zdjęcie, żeby po prostu to udokumentować. Jeszcze ślady wykładziny. Założę się, że to jest toaleta. Była toaleta. Tu mi coś mignęło. Prawo pracy. Valeo. Pozdrawiam wszystkich kolegów tam pracujących. Kominy są ciekawe na zewnątrz, nie? Że takie samotnie stojące. Jakieś lusterko tam widzę. No, roślinność. Najlepiej. I meble. Też najlepiej. Samotne kominy. A my się kierujemy do drugiej hali. Tamtu Sru. Nie wiem, czy widzicie, że tam jest napisane Sru. To jakiś taki był bardziej biurowiec w czasach świetności, a tu wysoka hala z echem. To tego mi brakowało właśnie. No, nic ciekawszego na dłuższe filmowanie akurat.
Tu jest jakieś przejście, bo posadzka została. Jakaś wanna jakby. A i tutaj jest jakby, jak to się nazywa? Baza tego komina jednego. Podstawa. O. Tak mi się wydaje, że coś tu musiało też być zabudowane. Nie jest. Nie pozwolono z błędem pozwolić, by polskie... Ojej. Za późno. Tu to by miał nasz Adam co robić, którego serdecznie pozdrawiamy. Ale niestety nie mógł tu być dzisiaj z nami. No i ta najładniejsza hala, która właśnie uległa największemu zniszczeniu przy okazji pożaru. Ojej. Masakra. To jakoś niedawno podobno, nie? Był ten pożar. Ale lipo. Cały dach praktycznie sfajczył. Roślinność tutaj ratuje miejsce. No szkoda, tym bardziej, że się wydaje, że jednak takie pożary są zapruszane celowo. Więc brak słów, po prostu. Brak słów. Byłam przekonana, że ktoś biegnie za mną przez chwilę, ale się okazało, że to chyba z tamtego budynku, gdzie wydaje się, że są jakieś mieszkania, które kiedyś były robotnicze, a teraz są po prostu prywatne. No to lecimy dalej. W takim razie mało co tutaj zostało. Niestety, jak lubię takie hale, tak tutaj już nie ma czego zbierać. Także my się zbieramy dalej w drogę.